¿Qué es lo que pides de nosotros, Señor, esta mañana? ¿Qué es lo que demandas y requieres? Es lo mismo que has pedido y requerido siempre de tu pueblo, de Israel en el pasado y de tu iglesia en este tiempo. ¿Qué requiere de ti el Señor tu Dios? Sino que temas al Señor tu Dios y que andes en todos sus caminos y que le ames y que sirvas al Señor tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma. Porque Él es el Señor. Porque Él es nuestro Dios. Porque eres el Señor, nuestro Dios. Dios es mayor. Mayor que mis problemas, es mayor que todos los dilemas, es mayor. Quien hizo el universo es mayor. Él es mayor. Él es mayor que todas las estrellas. Que todas las estrellas es mayor. Más grande e infinito, más grande e infinito, Él es mayor. Si contamos la arena, Él es mayor. Dios es mayor, incomparablemente, incomparablemente, Él es mayor. Conoce, conoce nuestro mayor dolor. Porque del polvo Él nos creó. Tan bueno es saber, mayor es el que con nosotros es. Es poderoso para hacer cada vez más. Nosotros es poderoso para hacer cada vez más. Aleluya. Cada vez más. Mayor que nuestros problemas, mayor que todos los dilemas de nuestra nación. El que hizo el universo es mayor, mayor que todas las estrellas, más grande e infinito, mayor que toda su creación, incomparablemente mayor. Conoce nuestro mayor dolor. Él nos creó del polvo. Por eso estamos felices y confiados esta mañana y descansamos en tu presencia, porque mayor es el que con nosotros es, porque Él es poderoso cada día para hacer cada vez más. Te alabamos, Dios. Te adoramos, Dios. Te contemplamos esta mañana en tu santidad, en tu majestad, en tu hermosura, en tu suficiencia. Nos acercamos a ti con amor y pasión. Nos acercamos con amor, con todo nuestro corazón te adoramos.
pasión por tu gloria, por tu santidad, por tu justicia, por tu rectitud. Descansamos, Señor, al recordar que Dios es mayor, mayor que mis problemas, es mayor que todos los dilemas, es mayor. Quien hizo el universo es mayor. Él es mayor que todas las estrellas, que todas las estrellas, es mayor. Más grande e infinito, más grande e infinito, Él es mayor. Si contamos la arena, Él es mayor. Dios es mayor. Dios es mayor. Incomparablemente Él es mayor. Porque del polvo Él nos creó. Él conoce nuestro mayor dolor. Tan bueno es saber, tan bueno es saber. Mayor es el que con nosotros es. Es poderoso para hacer en cada vez más, cada vez más. Te adoramos, Dios. Has escogido, tú te agradaste de nosotros, tú nos elegiste, Señor, a pesar de todo, sin necesitarnos, siendo tú el Señor de los cielos, perteneciéndote los cielos y la tierra y todo lo que hay en ellos. Sin embargo, nos miraste con misericordia y compasión, nos escogiste, Señor. Danos entonces, si hiciste posible para nosotros lo que era imposible, salvarnos, si lo has hecho posible mediante Jesucristo, entonces danos un corazón sincero, por favor. No permita, Señor, que se endurezca nuestra cerviz. Circuncida, Señor, nuestro corazón. Danos un corazón que te ame con sinceridad. Y pon en nuestro corazón, Señor, un sentido de justicia que no está allí. Que nos importe el huérfano y la viuda, el pobre, el extranjero, el desvalido, el que no tiene pan, el que no tiene vestido, Señor. Que miremos a nuestro pueblo, a nuestra nación, y nos importe lo que le sucede a nuestro país. Señor, haznos un pueblo que te alaba, haznos un pueblo que te teme, conviértenos en un pueblo que te sirve y que se allega a ti. Conviértenos en un pueblo que te adora, porque tú eres nuestro Dios, porque has hecho grandes cosas por nosotros. Tan bueno es saber, es el que con nosotros es poderoso para hacer cada vez más. Cristo es mejor, Cristo es mejor. Que el amor de las mujeres es mejor, que los vinos refinados es mejor, que el brillo de este mundo, Él es mejor. Él es mejor, Él es mejor, mejor que mi ex.
existencia, mejor que mi existencia, eres mejor que la canción más linda, él es mejor. El que venció la muerte, él es mejor. Cristo es mejor, Cristo es mejor. Por la eternidad, él ha de ser. La alegría es creer y es saber que Cristo es mejor. Estrellas es mayor, más grande e infinito, él es mayor. Si contamos la arena, él es mayor. Dios es mayor, incomparablemente él es mayor. Conoce nuestro mayor dolor, porque del polvo Él nos creó. Tan bueno es saber, mayor es el que con nosotros es. Es poderoso para hacer cada vez más. Señor, Dios de las venganzas, oh Dios de las venganzas, resplandece, levántate, juez de la tierra, levántate, juez de Colombia, da su merecido a los soberbios. Te clamamos hoy a ti, Señor, Dios de las venganzas, Dios de las venganzas, resplandece, levántate, juez de la tierra, a ti, Dios de las venganzas, Dios de las venganzas, resplandece, levántate, juez de la tierra, da su merecido a los soberbios, da su merecido a los soberbios. ¿Hasta cuándo los impíos, Señor, te preguntamos? ¿Hasta cuándo los impíos se regocijarán en Colombia? Charlan, hablan con arrogancia, todos los que hacen iniquidad se vanaglorían. Aplastan a tu pueblo, Señor, afligen a tu heredad, matan a la viuda y al extranjero y asesinan a los huérfanos y dicen: el Señor no lo ve ni hace caso el Dios de Jacob. Oh Señor, Dios de las venganzas, oh Dios de las venganzas, resplandece, levántate, juez de la tierra. Oh Señor, Dios de las venganzas, oh Dios de las venganzas, resplandece, levántate, juez de la tierra, y da su merecido a los soberbios. No reprenderá el que castiga a las naciones, el que enseña conocimiento al hombre. El Señor conoce los pensamientos del hombre, sabe que son solo un soplo. Bienaventurado el hombre a quien corriges, Señor, y lo instruyes en tu ley, para darle descanso en los días de aflicción, hasta que se cave una fosa para el impío. Porque el Señor no abandonará a su pueblo, ni desamparará a su heredad, porque el juicio volverá a ser justo y todo de corazón les seguirá. Bendito sea el Señor que no abandona a nuestro país. Bendito sea el Señor que no abandona a nuestra nación. Bendito sea el Señor que no abandona este pueblo. Bendito sea el Señor que no desampara. Bendito sea el Señor que es justo. Bendito sea el Señor que hace justicia. Bendito sea el Señor que da el pago merecido.
vencido a los soberbios. Bendito sea el Señor, bendito sea el Señor, que es mayor, que es soberano. Bendito sea el Señor. Si el Señor no hubiera sido mi socorro, pronto habría habitado mi alma en el lugar del silencio. Si el Señor no hubiera sido mi socorro, pronto habría habitado mi alma en el lugar del silencio. Oh Dios, pero hoy te canto como Ezequías. Te canto mis canciones, te canto mis alabanzas, porque tú me has escuchado, porque tú me has dado vida. Te canto, te adoro, te busco y oro y clamo y suplico y ruego y quivo delante de ti y presento acciones de gracias, porque Dios es mayor, mayor que mis problemas. Él es mayor que todos los dilemas, que todos los dilemas. Es mayor quien hizo el universo, es mayor, Él es mayor que todas las estrellas, Él es mayor que todas las estrellas, es mayor, más grande e infinito, Él es mayor. Si contamos la arena, Él es mayor. Dios es mayor. Incomparablemente Él es mayor. Él conoce nuestro mayor dolor, porque del polvo Él nos creó. Tan bueno es saber, mayor es el que con nosotros es. Es poderoso para hacer cada vez más, cada vez más, cada vez más. Pero el Señor ha sido mi baluarte y mi Dios la roca de mi refugio. Él ha hecho volver sobre ellos su propia iniquidad y los destruirá en su maldad. El Señor nuestro Dios los destruirá. Clamamos hoy, Señor, porque hagas justicia, porque le des su merecido a los soberbios en el gobierno, en la autoridad de gobierno de nuestra nación, Señor. A los hombres que han hecho estos planes con arrogancia, que charlan entre ellos con arrogancia y se vanaglorían en su iniquidad. Aquellos, Señor, que han sido corruptos, aquellos que están desangrando nuestra nación, aquellos, Señor, que matan, que asesinan, que aplastan a tu pueblo. Señor, haz volver su propia iniquidad sobre ellos. Destruye su maldad, frustra, Señor, sus planes y saca a la luz la verdad. Haz justicia, te lo pedimos, te clamamos, Señor, que pongas las cosas en su lugar. Te clamamos, Señor, como Ezequías. Te clamamos, Señor, como Ezequías, cuando se enteró que iba a morir. Te suplicamos, somos tu iglesia. Te rogamos, Señor, somos tu pueblo, que podemos andar delante de ti en verdad por tu gracia. Que podemos andar delante de ti en verdad por medio de Cristo. Te clamamos, Señor, te rogamos, Señor. Tus hijos oramos a ti con un corazón sincero, con un corazón íntegro.
caminando en rectitud delante de ti y haciendo lo que es bueno, no por nosotros mismos, sino porque somos hechura tuya, creados en Cristo Jesús, por medio de Cristo, para buenas obras. Así que nosotros te clamamos, ten misericordia de Colombia, Señor. No nos destruyas, Señor. No destruyas nuestra nación. Ten misericordia de nuestro país. Te pedimos perdón, Señor, por el presidente. Te pedimos perdón, Señor, por sus embajadores. Te pedimos perdón, Señor, por sus ministros. Te pedimos perdón, Señor, por las personas que están a su derecha, que le ayudan a gobernar, que lo rodean, que lo aconsejan. Te pedimos perdón, Señor, porque hay pecado en sus corazones, hay maldad, hay iniquidad, porque con arrogancia se jactan de su iniquidad delante de tu presencia, porque en sus corazones ellos dicen: Dios no lo ve, Dios no hará nada, Dios no se mete en estos asuntos. A ti te clamamos, Señor, y te pedimos perdón, te suplicamos, danos tu salvación. No nos des lo que merecemos como nación. No nos des lo que merecemos como país. Merecemos tu justo juicio. Merecemos tu ira. Merecemos, Señor, que nos des el pago debido por nuestra soberbia. Pero te pedimos, no nos des lo que merecemos como David cuando se arrepiente de su pecado. Te pide, Señor, no me des lo que merezco. Misericordia, dame tu gracia, dame tu presencia, no me eches fuera de ti, permíteme estar cerca de ti, Señor, para que vuelva a alabarte, para que vuelva a cantarte, porque el que vive es el que te da gracias, porque el que vive es el que te alaba, Señor. Sálvanos y tocaremos las canciones con instrumentos de cuerda. Sálvanos y te adoraremos. Sálvanos y te alabaremos. Sálvanos, Señor, y te buscaremos todos los días de nuestra vida. Porque Cristo es mejor que el amor de las mujeres. Él es mejor que los vinos refinados, es mejor que el brillo de este mundo, Él es mejor, Él es mejor, mejor que mi existencia, es mejor que la canción más linda, Él es mejor. El que venció la muerte es mejor, Cristo es mejor, Cristo es mejor, por la eternidad Él ha de ser, la alegría es creer y es saber que Cristo es mejor, Él es mayor. Las estrellas es mayor, más grande e infinito, Él es mayor. Si contamos la arena, Él es mayor. Dios es mayor, Dios es mayor, incomparable, incomparablemente Él es mayor. Conoce nuestro mayor dolor, porque en el polvo Él nos creó. Tan bueno es saber, mayor es el que con nosotros es poderoso para hacer cada vez. Más.
se paró ante el altar con un incensario de oro y se le dio mucho incienso para que lo añadiera a las oraciones de todos los santos sobre el altar de oro que estaba delante del trono. Y de la mano del ángel subió ante Dios el humo del incienso con las oraciones de los santos. Suba, Señor. Suba delante de tu trono. Suba. Levantamos nuestra oración en nuestras casas. Levantamos nuestras voces, levantamos nuestro clamor ahora. Nos unimos aún desde las casas. Levantamos nuestra voz, clamamos. Que suba delante del trono nuestra oración. Que suba delante del trono nuestro clamor. Dios de las venganzas, escúchanos. Dios de las venganzas, escúchanos, respóndenos, desciende, desciende, Señor, sobre Colombia, desciende, Dios, da el pago a los soberbios, desciende hoy, detén, Señor, la corrupción, frustra sus planes, Dios, clamamos, ¿hasta cuándo? ¿Hasta cuándo, Dios, los soberbios en nuestro país? ¿Hasta cuándo, Dios, los corruptos en nuestro país? ¿Hasta cuándo la impunidad en nuestro país? Clamamos, levantamos nuestra oración. Suba delante del trono, suba delante del trono nuestro dolor, nuestra tristeza por los niños. Por los niños maltratados, por los niños asesinados, suba delante de ti nuestro dolor, nuestro llanto, suba delante de ti nuestra tristeza por la mujer maltratada, por la mujer violada, por la mujer violentada, suba delante de ti nuestra oración, nuestra súplica por la mujer y por el niño, por el huérfano, por el pobre, por el desvalido, por el anciano, por el que está abandonado, por el extranjero. De ti nuestro clamor, escucha nuestra oración, oh Dios de las venganzas, oh Dios de justicia, Señor de los cielos y la tierra, te clamamos a ti, Señor, que estás sentado entre los querubines, te pedimos, desciende, desciende, Señor. Frustra los planes de los charlatanes soberbios y arrogantes. Frustra los planes del hombre corrupto, del que hace maldad, del que hace iniquidad y luego se jacta, se ríe. Frustra los planes, Señor. Da el pago, Señor, da el pago. Haz justicia, Señor. Te pedimos perdón por nuestra nación. Te pedimos perdón por nuestro país. Te pedimos perdón por la pasividad de tu iglesia, porque no te buscamos en oración, porque no te buscamos con intensidad, porque no te buscamos con sinceridad, porque no te adoramos ni te damos las gracias, porque
que no tememos delante de ti. No te damos la honra debida a tu nombre. Perdona, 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 porque retenemos los recursos que nos das y no los usamos para servirte en la iglesia, porque no nos importan las misiones, no nos importa la plantación de iglesias en otras naciones, no nos importan los misioneros ni los plantadores de iglesia, no nos importa el sostenimiento de tu obra en esta casa y en cada lugar, Señor. Retenemos los recursos que nos das, que tú quieres que usemos para que te sirvamos también en tu casa y en tu reino. Nosotros también somos corruptos como ellos, los corruptos de nuestros gobernantes que se ríen y se jactan de su iniquidad. Nosotros también somos tan perversos como ellos, porque sabiendo hacer lo bueno, no lo hacemos, y por eso es pecado también nuestra negligencia. Es pecado también nuestra avaricia, nuestra codicia. Es pecado también nuestra tacañez. Es pecado, Señor, nuestro amor por el dinero. Y a pesar de todo, Dios es mayor, mayor que mis problemas, es mayor que todos los dilemas, es mayor. Quien hizo el universo es mayor. Él es mayor que todas las estrellas, es mayor. Más grande e infinito Él es mayor. Si contamos la arena, Él es mayor. Dios es mayor. Dios es mayor, incomparablemente, incomparablemente Él es mayor. Conoce nuestro mayor dolor, porque del polvo Él nos creó. Tan bueno es saber, mayor es el que con nosotros es. Es poderoso para hacer. Esta es nuestra esperanza. Cada vez más.